Cun laksawng peknak in caan kan rak hmang hna le hmasa bik ah laksawng peknak caan kan hlan ah theihternak le lunglawmhnak biachim tawn tawi te kan duh caah zaangfah tein DFW cun school siama te kan sinah phun in cun nan rak dirh piak hna u law. DFW Sunday School, DFWRE department in Khrihfabu vialte i fonh in rak tiar si. Cucu Khrihfabu pakhat nih activity ngei poah ah khan Sunday School siasiama te chungin aa tel kho ko nih khan rak telpi le activity ah khan rak kalpi lengmang seh. Zong siasiama te pathum kan sinah nan tel khawh caah kan cungah lungrual tampi kan ngei. Cun MTCBC i Sunday School siasiama te pahlei nih kan si, siangngakchia he za le sawma hrawng kan si. Christmas ni bantuk picnic ta si kan cawn kan tam ngai. Za le sawma leng kan si. E mah cun ka khan pawl kha khan purwa kan then hna i ka hin ka lei thumi khi KG1 an si. Annih khi a pawinak chim ahcun school kai lio mi an si. Hmailei ah Sunday school kai hna seh, Sunday school ah i nuam hna seh ti ruah in khan ruahchannak he annih khi Bible ca kan cawng tuk lo nain tumbia tlawmpal te kan chimh hna, te kan calpi hna, a tam lo cu khi mucu bantuk khan kan chiah hna seh. Cun hnu deuh a ṭhumi khi KG2 an si. Anih khi cu Bible ca zong an chim kho cang, tlawmpal te Bible ca zong an chia kho cang. E, sorry, KG1 a chimtu hna hi Siama Sung te si. Cun ka khin KG2 a chimtu hna hi Siama Liti le Sia Tuang an si. Cun ka lei a hmai i ṭhumi khi primary an si. Anih khi Siama Sida nih chim hna. Cun a hnu deuh i a ṭhumi khi junior a si i a chimtu sia hi sia Lian si, sia Niang Lian si. Cun a hnu bik i a ṭhumi khi senior an si i anih a chimtu hna hi siama Kawlram par le sia Siang Lian Sang an si. Sia Sia Siang Lian Sang Kawlram a kir ruangah ka hin sia Pu Zaw nih bawmh. Cun a hnu bik i ka lei i a hnu bik i a ṭhu bik i youth group an si i anih a chimtu hna hi ka lung i Sunday school kong an chimpiakmi sia a bawi kha si. Asia cun a hmasa bik ah laksawng peknak in khan ca kan rak hmuh hna i Hangci pawl laksawng kan pek hna te ah tukum ah a hmasa bik in kan tuahmi laksawng pakhat te ummi cu zei si si ahcun tukum i siasiama te hi an dihlak tein an fel dih, an dihlak tein caan an pek dih ngakchia caah an dihlak tein ngakchia cung zong dawtnak an ngei. Mah hna lakah khan ka hin Sunday school hruaitu sia hram le cun ka hin sia siangngakchia tlawmpal te upa deuh sinah khan ruahnak kan rak hal hna i hihi cu sia siama te lakah zohchunh awk tlak bik ko, hihi cu a fel bik ko timi kha Teacher of the Year 2014 te TCBC RE te mah kha kan rak thim i cucu hmasa bik ah laksawng kan pe kan pek lai i laksawng pek tak tu ding ah Reverend Jilin Thang Pulpit min ka sawm. Sian cun 2014 Teacher of the Year a kan ngah piak tu cu Siama Nelly Din. Cun a pahnihnak ah siasama pahnih nih siangngakchia chungah hihi cu kum khat chung a cawlcangh ning siasama chan ning a hawile sinah ṭhutdir ning ti kan rak zoh i a fel bikmi a fim bikmi tiah Student of the Year kum khat 2014 TCBC siangngakchia chung khan kan rak thim i cucu Student of the Year an ngah piaktu cu Bawi Hmun Thawng. Laksawng piak piaktu laksawng latu nan cung lawmhnak tampi kan ngei. Tuan rak chim cang bantuk khan. Sunday school hi phu phu ruk ah kan rak ṭhen i cu phu cu phu ruk cu tukum chungah hi voi hnih cangpuai kan tuah hna. Voi khatnak kha cu kanmah te hin ka han laksawng kan pek hna i atu voi hnihnak hi cangpuai kan tuah hna chungin pakhatnak pahnihnak pathumnak ngahmi kha laksawng kan pek hna le i mah phu ruk chung hin KG1 hi cangpuai kan tuah hna i an dihlak tein an thiam dih an i tluk dih ruangah khan an dihlak khan pakhatnak nga dih ka i laksawng kan pek hna si cun a caan rawh tuk lai ca khan mail box kan in kuat hna i nan inn i phak sual lo si ahcun ka hen sia ka rawk ti kha ka si ahcun a hmasa bik ah youth laksawng kan pe le youth laksawng pek piaktu dingah Pastor Lian Hrang Gold in kan sawm. Siahcun youth group ah pakhatnak a hmumi Bawi Hoi Dim. Pahnihnak a hmumi Sui Pen Tial. Ka fate an hmui kha Pathumnak a ngahmi Ceu Hoi Sang. Bawi Hoi Dim seh. Pen. Ceu Hoi Sang. Cun senior group in senior group in pakhatnak a ngahmi Eden Van Par Mawi. Pahnihnak a hmumi Deborah Parchisa. Pathumnak a hmumi Lily Yang. Laksawng pekpiaktu latu na cungah lunglawm tampi kan ngai. Si ahcun atu cu junior le primary laksawng an rak pe hna le laksawng a pekpiaktu dingah nubu chairman Bawi Khrih Ming sawm. Si ahcun junior group in pakhatnak ngahmi Zongnun Mawi. Pahnihnak a hmumi Biak Hlei Kim. Pathumnak an hmumi Rem Hlei Iang. Cun primary laksawng kan pe hna lai i pakhatnak a ngahmi primary ah pakhatnak ah primary ah pakhatnak a ngahmi cu Beauty from Tipar. Pahnihnak a hmumi Van Bawi Thang. Pathumnak a hmumi Ram Lian Thang. Laksawng latu a pe a pek piaktu nan cung lunglawmhnak tampi kan ngei i atu cu a hnu bik laksawng KG2 laksawng kan rak pe hna lai i cucu laksawng pek piaktu dingah tu lio DFW i RE secretary an piaktu Sia Zang Hlei Thang kha rat cun nangmah te. Sia cun ka te a man lo deuh caah Zangfah te mino chairman. Cun KG2 i pakhat ah ngahmi Van Lal Mawi. Pahnihnak a ngahmi Joseph Liam Bik Sang. Sang. Pathumnak a ngahmi Simon Van Lian Bawi. Laksawng latu an pekpiaktu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun graduation peknak in tang rak pe rih le hi tuni graduation kan pek hna hnga dingmi hi amah hi a kum zong tling cang. Cun Sunday school zong ah saupi kai cang hi cu an siama te nih mino kal ding ah aa tlak ah tlak mi cun nulepa sinah phone kan chawnh hna i nulepa zong nih mino sinah kal ding ah tlak mi hna kha tuni ah hin mino ah Sunday school in chuah i mino kalnak i graduation kan rak peknak a si le cucu graduation a petu hna ding kha rak a kal si lai. Cun tuni ah graduation graduate a hnga ding siang school cu Sui Pen Tial, Emily Par, Dawt Hlei Sung, Biak Hlei Tial, Bawi Lian Cung, Bawi Hmun Thawng. Cun a hmasa bik ah kahin Reverend Dr. Ceu Lin Thang nih speech peknak a rak ngei le i cuti cun a pek ding khan tax pawl kha certificate peknak le mino sinah thlahnak le kutlaihnak kha kan rak ngei te hna lai. Zapi tein lunglawmhnak he na kan tong hna usih law. Bible ca pakhat tein tuchun i a graduate dingmi hna ca hin ka van rel hmasa ta lai. Kolos le hnihnak caang caang ruk caang sarih. Khrih Jesuh cu nan Bawipa ah nan i lak cang caah amah he i pehtlai tein nung u. Amah chungah hram thuk piin thla u law amah chungah nan nunnak cu inn bantuk in sa u law an rak in cawnpiak hna bang khan nan zumhnak ah ṭhawng chin lengmang u. Cun lunglawmhnak in khat u. Bawipa na Pathian thluachuahnak kan pek hna ko seh. U le nau hna, tuchun hi TCBC Khrihfabu nih department pakhat kan neihmi RE department in a voi thumnak graduation kan tuah seh. America ah hin upadi pakhat an neihmi cu kum kong ah hin kum 18 cu ngakchia ti lo si. Mirang chim ahcun 18 years is no longer considered as children or underage. Kum 18 cu a dah ti si i cucu kan Khrihfabu zong in kan zulh a si. Ya tuna khan an RE chairman a chim dang bantukin kan hmaika dirmi hna hi America nih phung a neh bantukin mah te phung kho cangmi, mah te ṭhunir kho cangmi, cawnpiak hau mi si loin midang cawnpiaktu, hruai hau mi si lo midang a hruaitu, asiloah midang a bawmtu le midang ca cawnpiaktu a si ding dirhmun an si cangnak kha tuchun a langhnak a si. Tuchun ah kan hmuhmi le kan fale hna hi hmailei i kan miphun le kan Khrihfabu kan hruai ding a si. Hi kan fale vialte hna nih hin kai khat ah Pathian an theih lo, an ṭih lo, biakinn an pan ti lo, kan holh an thiam lo, kan nunphung le kan sining an thlau ahcun cucu kan miphun kan tlau si te ko lai. Kan hma kal cangmi hna, Tuluk hna, Korea hna, Vietnam pawl hna nih an tonmi cu tuchun ah atu bantuk biakinn ah hin hmun Pathian bia kho ti lo. An fale nih khan Mirang holh in hmunkhat ah Pathian an bia i tarpua nu le an pa nih khan anmah holh in Pathian an bia. Bilingual church tampi an tuah cang. Le cutan tu chun caan i kan tuahmi thil hi tuah ti nu le pa hna zong hi kan fale hna an lo lio tein chungkhur khar in biakinn kan phakpi hna i biakinn ah atu bantuk sen school an kai hi biapi tuk timi kha nu le pa nih kan ruah ding zong ah hin kan duhmi pakhat a si fawn. A graduate dingmi hna Biza kan hna. Tuchung graduate ti hi Sunday school in nan graduate ti mino nan lut cang lai. Yan kan don cang hna lai i hi hi nan nunnak ah hram ai nak a si. Graduation ni po po si kan graduate mana graduation is just the beginning ti lengmang. Zeicahtiah nunnak hi ai pe lengmang ding si. A pakhatnak ah challenge. Mino nan si tikah hin tukforhnak tampi ra. Mah tein a chiat thleidannak a nei cang. Mah tein hi a ṭha ṭha lo timi nan sinak nan dirhmun kha a hung fiang lai. Nanmah lawng zong khuazan ah cun hnacawnnak kal hau lai. Mino sin nan tlong cang lai. Cu chungah cun nan nunnak ah hin atu nakin tukforhnak a um deuh lai ti kha fiang si. E cucaah cun tuchun ah ning graduate tikah hin hika hmun in Khrihfabu dihlak nih phunglam te le kan nei bantukin Khrihfabu hmai le Pathian hmai ah mino sin nan kum tikah hin ṭha tein khua nan ruah hau lai. Bible ca nan relmi te kha tuchun ah na graduate mi hna dihlak nih nan nunpi hna kan ngaimi cu a pakhatnak ah amah he i pehtlai tein. Theologian pakhat a chimmi ka uar ngaimi cu Pathian kha ṭih na duh paoh tuah. Cucu ka uar taktak. Pathian ṭih ahcun duh paoh kan tuah lai, zum kan ding lai. Kan duh paoh kan tlawng kan leng lai. A ngah ti lo. Pathian ṭih ahcun duh paoh tuah khawh si lo. Cucaah cun cu bantuk theology, cu bantuk philosophy a sangmi zong cu nan ruah ding. Pathian ṭih tu amah he nan nun ṭih tu pakhat. A pahnihnak ah amah chungah hram thuk in thlau. Nan zumhnak, nan ruahnak, nan rak cawnmi vialte kha zumhnak le thuk chin lengmang in ṭhang chin lengmang tiah tuisun i Baibal ca Kolos nan i cang cang kan cawnpiakmi hi nan nunnak ah in hra u ti hi hika hmun in ca kan mi hna si. Cucaah cu donghnak bik ah ka ca kan duhmi hna cu tuchun ah hika hmun in high Sunday school in atu cu mino ah ne ṭhial cang lai. Sianginn kainak zong a voi chap dingmi cu high school graduate na hong si lai, university graduate na hong si lai, post graduate in tikhin ai chep lengmang ding nan si. Tuchun caan nan nunnak a ṭhan bantuk tein Sunday school nan kai chung i lunglawm te le tling te le tlamtling tein nan lim te hin a ra laimi caan vialte zongah nan cawnnak ah hin Pathian ṭihzah bu tein nan cawnnak ah graduate lengmang ding kha tim ko u timi hi hika in na sinah fial hna si. Cun kan theih hi hika graduate mi ca lawng si loin nu le pa hiktu ngai kan dihlak ca Bawipa nih chawnnak kan pek ko seh. Cun min kan au hna lai i cun certificate peknak le cun mino mino nih rak donnak cun a dih in graduate mi hna caah sampiaknak kha kan pe ti le va kan tuah hlan ah nu le pa sinah theihternak le lawmhnak biachim kan dum cu zei si si ahcun Sunday school siama te hi rian cu nan hngalh bantukin rianṭuannak ram si ruangah khan zeitluk caan kan pek zongah kan rian nih a pek lo si ahcun Sunday school hin kan rak tel kho bal lo i cun Sunday school siama ca hin kan lungri rak thei ngai. Hmailei ah ho dah kan fial te lai, cun hmailei ah ho nih dah kan nau le hi a hruai te hna lai ti kan lungri thei ngai. Mah lio ah tu ah hmasa bik theipar kan rak zummi cu zei si si ahcun hika graduate mi chungin Bawi Hmun Thawng le Emily hi amah lungtho tein Sunday school sia ṭuan dingah siama ṭuan dingah an i pek caah hmasa bik kan theipar si. An cung zong kan i lawm i nu le pa zong sin zong ah lawmhnak theihternak kha tuah kan duh. Sia cun certificate peknak an ca kan hmang hna le min ka rak au hna le Bawi Hmun Thawng. Bawi Lian Cung. Biak Thei Tial. Dawt Hlei Sung. Emily Parthatia. Suipentia. zapi thla kan cam hna lai. Pathian Bawipa, tuchun TCBC nih department kan neihmi RE kan fale hna.